Bonsoir à toutes et à tous. Nous sommes le samedi 27 mars 2021, en plein printemps des poètes. Il est 18 heures et que vous soyez en France, en Belgique, en Suisse, au Québec, dans les territoires de l'outre-mer français, en Afrique, en Asie ou bien encore ailleurs, nous sommes heureux de partager avec vous un temps collectif de poésie entièrement vouée au désir, un temps de partage pour clore cette 23e édition du Printemps des poètes. Désir blanc, l'incommensurable. Pourquoi personne ne dit rien? Pourquoi personne ne me dit rien? Pourquoi alors que c'est cela que je recherche, que tout le monde recherche, non? Pas blanc, pas vide, pas néant, ni clairière, ni plage, ni au pied de l'arbre. Peut-être une forme, peut-être un son, peut-être autre chose d'éternel. Quelque chose que le temps, que l'oxydation, que l'oubli n'attaquerait pas. Jamais. Impossible de le dire. Impossible de te le dire, à moins d'une équation, d'un regard, d'une caresse sur tes seins. Et toi qui réponds juste que tout cela peut être. Désir jaune. Le jour se lève. Le jour se lève chaque matin en équilibre. Le jour se lève tôt chaque matin. Même les brumeux, même les hasardeux. Le jour se lève tôt, peut-être, quand il se lève pour tous. Équilibre fragile mais sérieux. Les déesses aussi se lèvent tôt les matins du jour promis. Les déesses de pierre, fécondes depuis la nuit, depuis le monde. Accouchent de galets voyageurs. Leurs paroles d'ailleurs, leurs paroles d'amour, leurs paroles portuaires reviennent par le vent bleu, le vent chaud et lointain. Elles annoncent le jour d'après, elles annoncent les marées à suivre, les cris d'envie, les cris de liberté envolée, les cris de taire le temps. Seules, les mouettes crient encore la vérité. Seules, les mouettes annoncent l'avenir commun. Le jour se lève chaque matin, de préférence en bord de mer, celle qui sait la vie des hommes, celle qui garde nos secrets mêlés, nos souvenirs prochains, la mer, celle qui sauve l'espoir, celle qui fait renaître en chacune de ces vagues le désir encore présent, le désir chuchoté, le désir susurré, à l'oreille des embruns enlacés, au soleil du matin, qui se lèvera encore tôt dans l'intime des corps ensablés. Je me ferai source. À la lisière de tes mots surgit une source. Te souviens-tu comme elle frémit quand elle s'engouffre entre tes lèvres? Allons, viens. Je me ferai source à mon tour. Dresse-toi face à moi, avec pour seul habit ta peau tannée au soleil de l'enfance. Viens me parcourir de tes extrémités. Je t'accueillerai en ma chambre noire. Toi qui as vu le sommet des montagnes, toi qui sais comme elle crisse la neige, remonte jusqu'à la naissance de ma source. Pose tes lèvres à l'échancrure, que je t'abreuve d'un mirage. En ton sommeil, l'avenir.
Ce matin-là, je m'étais levé bien avant toi pour voir les premières lueurs du jour. Sur la terrasse de notre maison, une branche d'hibiscus tendait les doigts de son attente dans la même direction que moi. Tout semblait habité par une seule raison de vivre. Dans la brise du petit matin, le linge étendu la veille donnait à la terrasse l'aspect d'une barque rentrant au port. Je n'ai pas vu les premiers rayons du soleil faire éclater la crête des montagnes. J'ai vu ta robe blanche, ta robe ouverte dans le vent faire danser le soleil comme un tamari. J'ai voulu te dire, viens voir comme ta robe est belle dans la lumière du matin. La chambre était encore plongée dans un demi-jour. Tu dormais nu sur la toile tendue de l'été. Ce que j'ai vu alors ressemblait au premier matin du monde. Une petite fleur d'hibiscus sauvage s'ouvrait entre deux soleils. Désir orange. Premières amours. Pendant les premiers mois de l'été, les filles nous font un peu perdre la tête, mais nous pouvons rester assis ainsi durant des heures, côte à côte, chacun à sentir la chaleur du corps de l'autre. Pas un bruit dans la faible clarté. Étendus mais demeurés habillés, nous savons que nous ne pourrons nous endormir et nous attendons la fin de l'obscurité. En silence ou en secret, nous rêvassons. La ville, la nature, la maison trouvent le repos. Pas un bruit, plus un bruit maintenant. Tout est redevenu immobile et familier. C'était en juillet et notre histoire était pleine de parcs, de bassins, de fontaines, de jardins publics. Chaque dimanche, nous nous rendions au cimetière en prenant le chemin qui débouche devant l'entrée. C'était en juillet et pour mettre le feu au vent, nous laissions crépiter en nous le noir du soir, la flamme de la durée, le souffle de la pierre. L'été à son zénith, le soleil du haut du ciel jette ses rayons comme des cailloux. Par-delà les hauteurs du pays se diluent les rumeurs du monde des vivants. C'est l'été, chérie, ton sexe fer à l'étoile du berger, tes cuisses grandes ouvertes dans la nuit des champs de blé, ton buste chaud, tes seins fermes, tandis que le vent se lève. C'est l'été, chérie, et je goûte au piment de tes lèvres. Tes baisers me parviennent humides et décidés. Alors je caresse tes hanches, ton ventre, ton échine, j'embrasse ton front, je prends entre mes doigts ta chevelure, je retire les lourdes chaussures de tes pieds menus. Oui, c'est l'été, chérie, et nu tu t'avances vers moi, ta beauté m'apparaît dans sa vérité simple. J'ai enfin la vision des privilèges de l'amour, je connais les 100 visages d'un corps dévoilé. L'ombre de l'été se faufile entre les jours et nous jouons maintenant avec les enfants sur la terrasse blanche. Toutes les portes pour toujours ont été refermées derrière nous. Rouge désir, Garousse Abdelmalekian. Je laisse mon sang jaillir et écrire sur le sol ce qu'il souhaite, qu'il s'enfonce dans la terre, qu'il écrive sous la terre, qu'il fasse en sorte que les morts lisent aussi de la poésie. Je laisse mon sang jaillir, passer en dessous des fils barbelés, passer en dessous des murs, passer en dessous du monde, et dans toutes ces noirceurs, garder sa rougeur. Je laisse mon sang jaillir pour qu'il fasse battre le pouls de la liberté. Désir bleu, azuré. Je suis partie sans le bouquet. J'ai emmené pierre chaude sous la paume, fourmi errant au labyrinthe de ton cœur, bonheur bleu des stridentes cigales, battement de tes cils colibris sur ta joue que je mordille. Je suis partie
avec le désir fou du goût de ta pulpe et du poivre musqué de tes embruns. Les jours qui nous séparent, de barricades du soir en passerelle du petit jour, tendent leurs longs doigts de soie pour cueillir l'oiseau dans sa cabane et le déposer dans le creux de ton cou. Ferme les yeux. Écoute le bleu du ciel. Il est trempé à l'eau de ton regard. Il est serré dans ton mouchoir. Non, ne les ouvre pas tout de suite. L'hibiscus du petit matin, rouge, danse sur ta joue, si près de ta bouche. Tu entends le frisson du jasmin? Et ce bruit qui galope dans ma tête? C'est le battement précipité de mon cœur. Désir vert. Le chemin qui monte vers toi brûle les ombres de ma vie. Je suis l'arbre foudroyé, la chute et l'envol dans l'instant où advient le désir. L'élan de la neige recouvre la terre. Une aile perce le ciel et son écho rompt le rivage, déchire comme une flamme la peau fragile de nos rêves. Je me tiens dans le sillage de la nuit. Je remonte vers toi, l'unique présence qui jamais ne s'éteint. Désir de voir, toucher, dire, on invente des ailleurs à la vie. Toute feuille est désir de fleurs et de fruits. Avec lui, le monde surgit. Vers la belle amie. Une nuit, j'ai rêvé que j'avais un peu de sève d'arbre dans la bouche et le lendemain en moi, une idée a poussé vraiment. Une autre nuit, j'ai rêvé qu'un chant d'oiseau pouvait couler comme de l'huile dans la gorge. Le jour suivant, je n'ai rien dit, mais au fond, quelque chose fredonna. Une autre nuit encore, j'ai rêvé que j'avais sur la langue des épices des bords du Gange. Dès l'aube, j'ai inventé mon premier poème fleuve. La nuit dernière, j'ai rêvé que du miel se glissait entre mes lèvres. Et c'est pourquoi, ce matin, tout en marchant sous le ciel froid, je t'écris. Les mots sur ma bouche à présent deviennent sève, miel, merle, curcuma. J'arrive, belle amie. Voilà. Nous étions sur le chemin, la distance aussi. Qui a arrosé l'herbe bordant le chemin depuis ton départ? L'a fait pour qu'il n'ait pas de fin. Défile le feu de la beauté. Remplis tes poumons d'air et garde-le pour les moments de détresse. Agrippe-toi aux tristesses pour que les victoires des tyrans et les calamités ne te déracinent pas. L'espoir, jardin suspendu de la tristesse, gravité de la terre, col de la joie. Nous n'avons pas choisi la géographie et nous voici à présent sur l'autre versant de la coïncidence. L'étranger ne s'établit point, ni l'amour, ni le chemin. Laisse-nous nous amuser de ce qui nous a manqué. Mais quelle malédiction! Comment choisir sa fleur parmi les fleurs de cette prairie? Que la lune éclaire, telle une vieille radio solitaire, face au fleuve, sur la colline. Désir violet. Horizon. Te voici rendu à l'âge des testaments. Toi qui n'as jamais fréquenté les notaires, ni les docteurs de la loi. Tu apprivoises l'éternité des cimetières, même si ton cœur bat encore au rythme du printemps. Tu vis avec l'urgence d'ouvrir une route praticable pour ceux qui un jour te pleureront, comme tu as pleuré ta mère et sa voix vieillie
contre ton tympan. Il suffit parfois d'une phrase de mère pour continuer. Et tu ne voudrais pas quitter ton petit monde sans une parole capable de résister à la détresse. Malgré l'usure de tes genoux, tu sais encore marcher et tu resteras jusqu'au bout une femme de désir, soulevant à chaque pas la beauté endormie sous la poussière. Car le désir est un horizon debout. Il reconstruit les villes sur l'odeur sanglante des bombes. Et tu l'invoques dans tes poèmes pour les enfants sortis de tes entrailles sans l'avoir demandé. Jamais tu ne t'es vu comme l'apôtre d'une foi qui prétend déplacer les montagnes. Mais tu écris fragile, l'instinct de l'espoir. Désir noir. L'incendiaire, je reprends. Tension interne, excitation, fascination, désir. L'incendiaire, obéissant à l'impulsion obsédante d'allumer des incendies, d'assister à un incendie, de déchaîner un incendie. Succomber, volupté, obsédé, préméditation. Autrefois condamné à périr par le feu vêtu d'une robe rouge. Aujourd'hui, condamné à l'enfermement, prononça ces quelques mots brûlants, battre ou être battu. Irrationnel, ennui, stress, soulagement. Alors voilà, déjà fini, on a envie de dire. Hein. On espère que ce vent du désir qu'on vient de faire souffler quelques instants est allé jusqu'à vous, que les ailes du désir vous ont rejoint. Bien entendu 12 poètes, mais dans l'anthologie Le désir aux couleurs du poème, Thierry Renard et Bruno Doucet ont rassemblé 44 femmes, 44 hommes. Voilà, donc vous en avez encore beaucoup à découvrir. On vous souhaite de bien finir ce printemps des poètes, et puis surtout une dernière chose, au moment du printemps des poètes, j'allais vous le dire aussi, d'autres livres paraissent, comme celui de Perrine Lequerec qui vient de sortir, Feu. Et après le printemps des poètes, et toute l'année, des livres de poèmes paraissent. Et les poètes font de la poésie, parce que la poésie, c'est aussi 3-5 jours par an. À bientôt.